ruponyo. Hop. Ah. Ka ma, Da? Ka pai ka dalam? Ka parkir, Bang. Ndak, Uda ka pai ka Padang Express ka? 10.000. Eh, eh. 10.000 baa lah bayia ko? Uda lamo sabanta. Sabanta sajo. Kalau labiah dari 5 minik, 20.000. Parkir, Da. Parkir, Da. Awak siko dari dulu ndak pernah parkir doh. Kalua Uda lu, bau etong. Kalua dulu. Parkir 20.000 kini. Kini ari ado, Da, eh? Eh, ari Rabu, ari Rabu kini. Kalau Rabu 20.000 tarif, eh. Jadi kalau ari Rabu 20.000, kalau ari Kamis? Kalau potang Uda kiko bisa 10.000. Oh, manutuik. Yo. Mata lo mengenal. Kalau ari Sanayan. Ayo, tak tahu mengenal, eh. Eh, mano, eh? Kalau ari Sanayan Uda kiko, ah, bisa 5.000. Nak kecek ko, Pak Wali, Pak Wali kecek. Eh, li tahu. Ko pungli namo ko. Dalam posisi sia ko. Parkir liar. Iko calon bupati Piaman ko. Ambo lah lamo kojo siko, Da. Tahu lah kamu tu, ah. Lah lamo ambo kojo siko. Calon bupati ko. Uda kacamato Uda samo jo, kalua lah Da lu. Iyo, tapi jan banyak-banyak muat, eh. Ih, Uda kiko ari Rabu. Eh. Kalau ari Ambo keamanan inyo. Uda ka ma kojo? Keamanan dalam ko. Sespri, eh? Yo, Sespri, eh. Calon kan? Yo, calon deh ko. Calon dak? Yo, ko calon kayak ko indak. Bisa, bisa 10.000 dah. Manga, Kang? Kalau calon bisa 10.000, Da, kalau ari Rabu. Indak, ko ndak, bukan masalah pitih, Kang. Iko dah pungli namo ko. Lah itu doh, gimana tadi? Iko lah. Weh, dongan dek jo lah. Awak anu nah, awak jalan. Dah. Namo ko, awak lanjuan, lanjuan. Hei. Lanjuan, lanjuan. Dongan tu, Da. Iko ke cako, Da. Nen 10.000 ke lah. Ko oto Jazz ka? Ya. Oto Pare namo iko ka? Oto Pare bara tadi tu? Anyo sabanta nyo buek 10.000 nyo bayia. Eh, 10.000 nyo. Ndak masalah kepeng 10.000 tu doh, Kang. Awak ndak tarimo, Kang, anu-anuan tu doh. Inyo bitu, Da. Kalau tukang parkir samo maragoi lah gitu. Samo maragoi baa tu, ndak maragoi namo itu doh. Lapan ni lagi, Da. Kalau maragoi tu nyo sawajar, eh. Masih ado 10.000 lo, ari ka dimintak bisa 30.000 lo lai. Indak, kini ari Rabu. Kalau ari Rabu tu Rabu, ah, masalah. Ari Rabu ke malam yang panjang tu, Da. Ndak, malam yang panjang. Ko, ko, tidak. Oh, ko iko, alah banyak dapek pitih deh. Ha? Parkir awak cari kini yo, Da. Lah banyak dapek pitih deh. Awak nyetor pulo mah, Da. Kecek nyetor. Lubis namo. Bang Arnold Lubis. Yo, nyo Bang. Ah, siapa itu Bang Arnold tu? Bang Arnold tu kakak ambo tu. Bos tu. Aduh, jambo. Eh, kan ado kan, ah, ambuiknyo merah. Awak maleh awak tutu ceko awak ganteng lah, Da. Kalau ceko iko lah ndak agak. Ceko Lubis juo, kalau masuak oto putiah ko, 20 mintaknyo. Kalau model ko, caliak tando KTP, eh. Ado. Ma tando pengenal parkir, eh. Tingga lah. Caliak, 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 caliak. Pocin dek, ndak samo ceko. Oh, berarti ko, iko berarti nyo illegal logging. Ndak illegal logging, ndak samo. Parkir liar. Oh, parkir liar ni illegal logging, dah lah ganti, eh. Indak samo Randi ko, pocin dek kartu. Oh, kowe, ah? Kartu pengenal jinyo. Eh. Oh, namo laporan beko konyo. Mau si Randi. Mau si Lubis, si Randi. Woi, laporan ka BGM. Laporan ka Kang, weh, laporan cari ko ka jo lai. Dak. BGM ni nyo juo mintak, kalau oto putiah masuak sapo? 20.000. Ajo mangaya kan lai. 20.000. Pandai lo. Jadi BGM tadi bayar 20.000. Yo, urang se ndak picayo tukang parkir ko dah gagah ko, ha? Iyo. Padahal, eh. Pandai lo, gaji lah 5 juta. Eh, lai tahu nak? Lai tahu nak? Iko tukang parkir siko lo nyo da. Nan tahu nan di Padang TV tu nan paling ganteng sia tu, Kak? Ko nomor 1. Malin Tiri nan paling ganteng. Nomor 3. Nomor 3. Eh, eh. Kini nomor 3 lah dah. Ni nomor 4. Ndak, ado ndak. Pedro nomor 3 kini. Uda ado urusan a dalam. Yo, tadi kan rencana ka syuting mah. Tu parkir tu mambayia siko da. Eh, samo lo kang jo parkir liar di anu ko mah. Iko tanah ke sameter siko da, ya. Numpang bajalan ni mambayia ke nyak, ya. Ndak ado ceto doh. Kalau ado karcis ambo bayia. Lai mau 20 bayia mah. Tapi balanja salangkah ko bayia lah. Kang. Eh. Oi. Ha. Patang ambo iko lah yang ambo alami ko mah. Wah, terongok dah Srini, Srini ado lalu deh. Yo tu. Tu Srini juo mintak piti parkir deh. Ha. Oh, model tu. Iyo. Alah, jan urang betetelan lah. Lain nak model ko pun Srini, eh. Ndak tahu lah. Oh, tahu. Ambulan. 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 Nyekang ko apo ceko. Oi, kang. Srini, ah. Ndak buliah kang model ko doh. Urang itu ni telepon urang mah. Di Padang ko urang main parkir liar sado aja. Iko lah pukua bara ari dah, ke? Ha. Alun makan leh. Yo tu manga, Pak? Hubungannyo jo parkir minta 20.000 tu jo makan, a hubungannyo? Oh, tu ompek roda dah tu yo 20.000, ciek roda 5.000. Oh. Roda ciek 5.000. Pakai ban serep dah? Ha? Pakai ban serep. Kalau 25.000 dah kau nai. Ah, nian cak kang lai paling ngecek. Kalau malin jo motor bara yo? Kalau jo motor, Pentin aja nya, 10 ribu nya. Ndak tu sembarang lemak ado ngeceknyo. Piti ko kama pai? Wak setor ka Lubis. Ndak ado tu dah. Lubis. Kalau Jo, kalau model ko caronyo, awak tanyo ka Lubis ko, baa cito model ko. Awak untuak apo jo dah, awak dah untuak makan siang sakali, makan malam sakali. Apo siso untuak bali ome, untuak mampok mah. Ndak, siso untuak bali ome, untuak bini di rumah. Oh, untuak kantuik. Yo. Urang payah inyo mamalak-malak karajo. Untuak bini di rumah namo kini, Bang? Hah? Ado urang rumah kang nan baru tu. Oh, iyo, ado rumah bini dah. Ado nan baru. Iko namo jomblo sejati ko? Ndak jomblo sejati doh, Jones. Ha. Jomblo ngenes. Ngenes tu apo kah? Lah bujang lapuak. Oh, lapuak ma lapuak, eh? Ajo den, ajo den dak ado nobe ajo dak ajo leh. Ha. Baik barek apo dak ajo nak? Hah? Acak warna biru deh sesuai jo baju. Awak coklat. Dak ado sesuai dah. Sesuai jo sarwa. Eh, iyo. Jadi cerito, dak ado dah. Jadi cerito sesuai parkir ke dak ajo nak. Ha. Samo jo nan di rumah ke nya. Akang disuruah dek Lubis ceko nak. Ha. Kalau ka mintak parkir, agiah kaba ciek, yo. Tak ado kaba ado kiro. Duo agiah mah. Jadi lah, agiah kaba ciek. Awak caliak sa, apo kaba nan tadi diagiah ko nak? Yo. Si apo juo ko ke? Doh, nan urang punyo jaket kan? Yo, sia tu? Salah ko kan? Ha, yo. Si Bajra, mohon, oh, Bajra yang kampus sebelah tu, nah. Galeh pasar, galeh lauak pasar raya tu. Galeh pical lah, ndak, manggaleh pucuak ubi ko. Galeh lontong pical. Lontong pical, eh? Yo, Kang, maksudnyo anak Tek Iyuh itu. Ha? Anak Malayu itu. Tepeh, tepeh. Eh, ndak, Tek Inuih mah, anak Tek Inuih, Tek Idar. Yo, agiah lah. Apak yang buat becak ni, ha? Ndak bacarito dari kecil tadi kan bagi berita, agiah lah tu, ha. Bagi kaba ciek tu. Ha, agiah lah tu. Bagi kaba ciek tu sanak. Bang, manjalang, apo nak jo? Manjalang piti parkir. Awak mangadu ka teteh. Parkir lah. Yo, yo. Bayia aku nyo. Yo, yo, aku nyo. Parkir di area Jambatan Siti Nurbaya dipakirokan dunsanak tajadi sajak babarapo pakan lalu ko. Awalnyo dunsanak parkir ko dilakukan untuak manampuang mambludaknyo pamilik kandaraan yang akan malakukan cek fisik tarhadap kandaraan pada akhia Desember ko dunsanak. Salah satu juru parkir manyabuik dunsanak, area Jambatan Siti Nurbaya ko nan manjadi lokasi parkir ko dunsanak, salamo ko dikaranokan ndak ado lokasi lainnyo untuak tampek parkir kandaraan yang akan mangikuti cek fisik dunsanak. Ado jo lampu hijau dari Dirlantas Polda Sumbar, samakin mayakinkan juru parkir dunsanak, lokasi ko bisa diminati kalompok pamuda lainnyo, namun bisa diatasi dunsanak barkaik komunikasi di lantas awak ko juo. Hampia saluruah kandaraan yang parkir ko dunsanak manunggu antrian cek fisik kandaraan di Dirlantas Polda Sumbar dunsanak. Pangandara ko dunsanak mangaku hanyo mangikuti arahan dari juru parkir dunsanak. Tantunyo nyo ingin maraso kandaraan mereka ko labiah aman dunsanak. Adrian Asa, Prang TV, malaporkan. Kini ko kalau mode ko tukang parkir ko, ko harus disadarkan yo. Oh, iyo. Harus dirukiah dulu ko, Pak. Indak, iko indak, iko marusak ko, kalau kan marusak tu rukiah mode, Pak. Jan. Nyo sabananyo dak jo nak kutiko kito manyampaian macam iko, eh. Mangko ka mintak parkir 20 ribu cako. Partamo untuak makan. Nan kaduo, takonok kan lai konai foto awak cako, eh. Kanai foto, oh. Alun lah nak. Antah nak magang ko lah, baa ko lah. Inyo disuruah mamoto tadi ko mah. Tidak lah, inyo sadar surang deh. Sadar, eh. Jadi, 20 ribu di jo, itu standar tu deh. Ayo deh, mangecek mucuang le. Standar. Jangan bikin-bikin saya, jangan bikin saya emosi. Standar, Kang. Roda oto juo. Nyo ado perda mah. Perda, perda mah, perda. Ado jalan deh, Kang. Ba perda. Perda 10 ribu nyo. Kalau oto? Oto. Honda 2 ribu. Kalau sepeda motor duo roda? Sepeda motor pokok Honda, pokok duo no. Tanyoan ka Isan, kayak banyak kali bayar parkir juo. Iyo, CB. Ado sandal suka sono nah. Capung tadi nah lalu entah deh. Kalau motor tadi bara? Kalau motor? Kalau jakang 10 ribu. Kurang 2 ribu, 10 ribu. Kalau nyo tergantung hari. Kalau oto, oto apa? Oto, eh? 20 ribu. Kalau pesawat terbang bara? Kalau nyo parkir siko. Yo, bara? Ondeh nyo salepik seperti tiduran. Panjang itu nak sapotongan tu ni. Jadi, Kang lah, iko masalah Kota Padang ko kini yang ndak selesai-selesai. Parkir liar. Akibatnyo tahu dek Kang. Parkir liar ko selain mengganggu ketertiban umum, membuat macet lo ko. Parkir di badan jalan, parkir di fasilitas umum, iyo, batul, parkir di ateh trotoar. Trotoar tu untuk urang bajalan kaki. Di bahu jalan nyo parkir. Alah, sampik jalan jadi, eh. Tu duo kan, Jo? Duo. Nan katigo tu, Jo, apo? Mengganggu stabilitas kantong. Batua. Oh, iyo. Resah kantong malim kalau iko. Nah, akang katiko jadi tukang parkir dakek Jalan Khatib dah. Kena ado logo apo sudah dilarang parkir. Ayo tu, parkir tando coret huruf P sampai rambu berikutnya. Kalau Ajo kan nyo tukang parkir, nyo S3 dulu. Bakuliah prasarjana S3 nyo ko. Makonyo model ko hasilnyo. Inyak lah S4 S kan? S4. Indak, ko serius mah, Malin. Kang. Jadi parkir liar ko masalah pelik di Kota Padang ko mah. Batua. Parkir liar ko iko yang manyabab inyo lah mangumpas masyarakat itu, mangumpas namo itu, mamalak. Yo. Yo. Siap tu pitih ko nak masuak lo ka kas negara tu. Terjadi kebocoran PAD jadi. Kalau model ko, Jo. Awak kalau untuk negara, mau jo hanya masuak pitih ka negara 20, 20 awak bayia mah. Kan untuk pembangunan deh, Jo. Kalau orang kaya mah. Kalau iko cako dek Jo nak, dek Malin. Yo. Kan akang setor je kan. Setor, setor kama, setor tu oknum namo itu mah. 20.000. Indak. Oi, ndak ado setor, setor kini ka kas negara. Kalau ado ka kas anu, kas anu tu ndak ado sudah. Kan deh, Jo. Iyo juo kan awak samo awak je tahu. Ndak ado, iyo, samo awak, awak ndak mau kompromi doh. Si Lupis kan. Nyo kan bagak siko. Akang ka inyo manyetor. Bara akang dapek tu? Oh. Akang dapek kadang 30%. Kalau awak? Kalau Jo? Bisa. Oh, iko mah, Jo. Inyo kan 20.000 tadi. Yo. 1.000 untuak si Lupis tu. Ndak. 19.000 untuak akang gitu. Yo. Untuak Lupis jo si nyo, ndak. Ko 30.000 ah tadi. Lupis kan nyo kan ado lah atasan, si Randi. Oh, ado manajer. Ado lah atasan, eh. Yo. Ah, Randi. Oh, ko anu namo ko mah lingkaran setan namo ko. Oh, lingkaran setan. Tu, salah. Lingkaran setan. Salah, salah kang. Setan yo. Salah lah nyo. Kini masyarakat awak itu yang dikeluhkan, parkir sinan ndak sagak maha doh. Ndak, jo akang makan. Makan. Ah, itu baa caro itu, kalau itu jan lah sanugang sado itu awak baliak jago makan urang maliang tu, baa caro makan. Cincin tingga duo lah. Jua je ko untuak makan tu, ndak do kang. Iyo kan banyak karajo, cari nan lain-lain, malah mamarkir buliah nyo. Kini giko, kalau model ko jo caro akang ndak sadar-sadar jo, Jo. Maleh urang datang dari pariwisata dari urang Jawa maleh kamari, parkir indak aman. Banyak tu nak urang kamari, akhirnyo Padang ko pariwisatanyo mulai lo menurun baliak. Ah, dangan kecek mandi. Bara kini ko sadang rancak bana. Tu kono ado kang. Ko tadogo pado cuko kak ya? Apo tu? Tadogo atau Jo? Jo. Tadogo nak tahu, urang banyak batanyo mah. Cakang tu urang ma tu basuah tu je. Tadogo ade, talontuang, tasundak tantang, gitu ah, gitu ah. Oh, dia tertantang, malah sadar gitu. Hebatnyo kini. Cerdas ya? Cerdas ya. Iyo. Waduh, IQ jongkok kini pada santiang. Itulah kang heran. Ha. Lai maksud Malin kamera siko tu, Kak. Itu Malin kamera bego. Jadi, kalau iyo salah, Kang, tu minta maaf, Kang. Ah, iyo model tu. Iyo. Minta maaf, minta maaf. Tapi bisuak jan buek jo. Ndak, ndak sakali itu. Ah, tu kepiang ko tadi ko untuak ajo lah. Ndak, sakali itu bayia. Ah, ndak tu, cuma awak mangecek mah, Kang. Ndak. Anak bitu dah, Jo. Bagi ko buat cek lu. Iyo, sebelum dia kabar. Oke, oke, kabar, kabar. Bagi lu. Kabar sana. Kabar sana. Banyaknyo alih fungsi fasilitas umum seperti trotoar dunsanak yang digunakan dek padagang awak ko untuak bajualan dunsanak, mambuek hak pajalan kaki samakin tarancam dunsanak. Seperti nan tajadi di Jalan Sutan Syahrir. Iko sajo dunsanak, para pajalan kaki ko ndak bisa lai manggunakan haknyo. Tapasolah ndak jarang inyo harus turun ka jalan untuak bisa dapek bajalan kaki dunsanak. Salah sorang pajalan kaki ko mangatokan dunsanak, untuak saat ko kondisi jalan di sapanjang Jalan Sutan Syahrir dunsanak sangaik mamprihatinkan dunsanak. Banyaknyo padagang yang bajualan di ateh trotoar ko dunsanak, dan inyo mamakai jalan dunsanak untuak manyababkan makonyo ndak bisa urang manggunakan trotoar ko untuak bajalan dunsanak. Sabananyo ko ndak elok doh dunsanak. Dunsanak, pambenahan ko taradok padagang nan manggunakan fasilitas umum ko dunsanak, itu sabananyo sabagai tampek untuak baraktivitas dunsanak. Jadi, harus dapek mandapek paratian khusus dari pamarintah awak dan pihak yang batanggung jawab. Ikhlasul Ihsan, Padang TV, malaporkan. Oi, pitih kam tu, au, mintak. Dak, pitih cako kan ado 30.000 deh. Ha. Ambiak lah jo, 10, kan 20. Oh, ndak bisa. Ndak, Malin, Malin kan numpang. Tadi, tunggu dulu. Ha. Kan 30 tadi. Ha. Ambiak lah jo bara 10 ah. Yo. Ambiak dek akang 1.000, Malin 19.000. Ya. Bara 1.000 tu? Malin numpang ajo, agiah 1.000 yo, kan? Malin numpang ajo, ajo. Agiah 1.000 eh. 1.000 lah ko. Agiah 1.000 nyo. Alah. Kok kaduan ko awak agiah tahu wartawan ah. Jan, eh. Ah, den ambiak ko, ndak usah ko. Ha. Itu manis lah ko. Ha. Itu pitih pedang lah diambiak dah. Agak itu kan nyo awak iko lah mandi nah. Oh, enak. Agak itu mah gua lah. Nah, ha. Mula bagai enggak ko. Eh, itu bara tu samo adil lah. Malin bagi, malin, malin bagi. Iyo, beko lah, ha. Yang tukang parkir ko dah. Malin bagi lah tu, malin bagi. Itu deh. Ha. Udah telepon kawan kau dah sado. Udah suruh pergi ko, pergi parkir ajo. Ko kan akan minta ko kan setor lo ka Padil, ko kecek se lubis ko. Oh, dia tu jaro itu ya. Bagi lubis. Tahu lubis tu beko ndak? Ndak, kecek se tu masuak duo kini dah nyo. Kang, Kang, Kang. Ha. Dosa kiro malin sih, berarti dia itu ibarat dia. Cak batigo nah, eh, ndak usah lah, jak, eh. Ndak paguno ke, bae ko doh. Jadi, ancak cen iko se, Lin. Akang kan ka parkir ke? Ya. Pai makan dulu. Makan dulu. Siang kito sobok lah sakali, Pak. Ha? Ha. Kamu dia ko bagi-bagi. Basobok lah kito sakali. Dah, Pak, minta 20,000 lah, 20,000 lah. Lah, lah, awak-awak 20 lah. Ha. Di akang bialah ndak dapek ni. Dapek dah. Tinggal se kuco tu. Jangan, oh, mahal dia. Ambil, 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 ambil. Ha, 2,000 ke 2,000, eh? Buat lah. Nah, ah, dah itu dah. Lah, tu dah lewat ka pagi lah. Iya. Kau nampak tu dah. Jadi, Jo kateh. Jadi. Taruhlah Jo kateh ka parkir cek lu. Ha? Iya. Ka parkir cek lu. Ade. Beko daripado tasundak ka naiak talontong ka turun. Ah, iya. Kato nolah, kito mohon ampun, ka dunsanak di rumah, kito mohon maaf. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.